Hello, how are you? To jest mój kurwa setup slajdowy na rok 2021. Sercem roweru jest rama White Industry 2S. Ma z tyłu 210 mm skoku. Zamontowany jest dumper Foxfloat X2. No, kurwa, tyle ma regulacji. Kurwa. Z przodu mamy Marzocchi Bomber 58 z tłumikiem Allnis X38. Kurwa, lata kurwa tak. Kurwa, jak w wazelinie. Koła Novatek Demon, z tyłu oraz ośki 150/12, z przodu ośka 20/10 z boostem, hamulce Hoppe TC E4, kurwa 20 toczków mają, jak hamują kurwa jak w dupę wkładał. No oczywiście standardowo było freedowo to, że można było łapać supermeny, to jest bagażnik. Siodełko kurwa to jest chromak overtur. To jest kurwa mistrzostwo, jak to siodełko łapie z dupę. Lepiej niż mój ksiądz. Napęd, reverse, single speed, korba karbonowa, SRAM X0, długości ma 170 mm, pedały, homoseksualiści, AK, ciepłe dranie, to są Crank Brothers Stomp 7, Danymark Askil Edition, no i kurwa ładzy jakiś w Kashimie, tak żeby łatwo się można było przerzucać na tym single speedzie. No i co, rower kurwa skoczny, kurwa patrz, tak, drop test. O, nic nie stuka, nic nie puka. O, a tak jest zawieszenie. O, widzicie? No jak w wazelince. A z tyłu też, patrzcie. O, to jest kurwa mistrzostwo. Dobra, w tym momencie pokażę wam jak też zajebista kurwa maszyna. Hello, how are you? You wanna smoke skibensio? Papa.